hithi kulat along itum chitim kiplung methek mate hijung ilitum nambom. Hijung ke koson ahormu koson pensi nangplang ma pulote ilitum kadokave tame kachini atum ta do, chinine atum do tiklang. Hijung ke arong si pini neli jirpo atum hijung kechep loklo. Hijung koson ma koson pensi nangplang ma pulote hijung hala areng along chepsi nang-isu. Hijung arong lo lahelo, la arong bahari ke. La neli jirpo atum hijung chep langdun ik tha nanglitum ta hijung kosonsi kepalong ma. La arong along cheppo, aphik nangsupo. La non latum kechep mirmar ke hijung kechep thadilo. O laso aphik si krenglo pulote hijung po ilitum hithi kulat along namlongpo. La banghini atum hijung kechep thekpikpiklo latum ke. Gobin, Rajesh, latum hijung kechep loklo. Alangtum hem chitim vanglo pulote chitim kiplung iya jaton lo, chitim kiplung iphan ke menai lo. Hithi kulat along itum namji pulo tangte ili along suri isi pen akele si ilitum namnei, Diphu town along namji pulote sitame dak abang ke nampi ajo pusi akejoi si ilitum longlo. Non bang kechep tang kopine amethang kesu lason pensi non nangsubomlo. Hijung arong lo lahelo.